Tusagassiorfiup Sermitsiap Facebookikkut quppernermini uumissuinerit nikaginninnerillu takussaaleraluttuinnarmata isummersorluni allaffiusinnaasoq ippassaq atorneqarsippaa. Allaaserisamut imaluunniit oqallisigisamut tunnganngivittunik kommentarinik ulikkaartarami. Tassani takusarpagut allamiuluartut ammip qalipaataanik aallaavilimmik nakkarsaasut. Inuugujoq, qulequtarisat saniatigut allanissaaq, Qanoruumi nutaarsiassiissaagut, isiginnaarluarisi. Inatsisissatut siunnersuut Make Greenland Great Again Act USA-p nunatsinnik akiuussaasunngornissaanut Donald Trumpip Danmarkimut isumaqatiginiarnissaanut aqqutaasinnaasoq Republikanerit inatsisissatut siunnersuutiginiarlugu piareersaraat. USA-mi nutaarsiassaqartitsiviit marluk allaaserisaqarput. You're talking about Panama and Greenland. No. USA-mi præsidentitut ivertinneqalersup Donald Trumpip tunilioqutarisai republikanerit Repræsentanternes Husimi inatsisissatut siunnersuumik saqqummiussinissamik suliaqartut nutaarsiassaqartitsiviit marluk Fox News aamma Axios allaaserisaqarput. Inatsisissatut siunnersuummi Donald Trumpip USA-p Kalaallit Nunaannik akisussaasunngornissaanut Danmarkimut isumaqatiginniarsinnaanissaa aqqutissiuunniarneqartoq nutaarsiassaqartitsiviit taakkua marluk allapput. Nutaarsiassaq Fox Newsip siulliulluni saqqummiuppaa. Inatsisissatummi siunnersuut Make Greenland Great Again Actimik taaguutilik nutaarsiassaqartitsiviup pissarsiarisimavaa. Inatsisissatut siunnersuut akuerineqassaguni USA-mi Inatsisartuni amerlanerussuteqartunit akuerineqarnissaa pingaaruteqartoq Fox News allaaserisaqarpoq. We need them for economic security. Trumpimmi Kalaallit Nunaat pisiariniaruniuk inatsimmik toqqammaveqartariaqartoq nutaarsiassaqartitsivik aamma allappoq. Inatsisissatut siunnersuut Make Greenland Great Again Act inatsisissatut siunnersuutit allat akornanniippoq. Panamami ikerasaliaq pillugu inatsisissatut siunnersuut aamma piareersarneqarsimavoq. Taamatullu aamma Mexicop kangerliumanersuata taaguutaa Mexican Gulf American Gulfimut allanngortinnissaa pillugu siunnersuut aamma piareersarneqarsimalluni. Nunarput pillugu inatsisissatut siunnersuut qaqugu taasissutigineqassanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Akuersissutigineqassappalli USA-mi Demokraatit akuerseqataasariaqassagunartut nutaarsiassaqartitsivik alla Axios allappoq. Nunarput USA-mut atalissappat pissutsit sungiusimasagut allanngorluinnarsinnaapput. Ajortuinnartai isiginiassagaanni siulliit ilaattut pisussat tassaapput pisortaniit tapiissutit atorunnaarsinneqarnissaat. Taama Ilisimatusarfimmi lektori Stephen Anfield oqarpoq. Donald Trumpip Kalaallit Nunaat pisiariniarlugu eqqartuleqqimmagu qisuariaatit assigiinngillat. Kalaallit Nunaat USA-mut atalissappat kalaallit Amerikkarmiusut innuttaassuseqalersinnaapput. Tamanna nunatsinnut qanoq sunniuteqarsinnaanersoq Ilisimatusarfimmi lektori Stephen Arnfjord aperaarput. Ilisimatusarfimmi lektorip nassuiaatigaa USA-mi ilinniagaqarniaraanni nammineq akilerneqartartoq. Napparsimaleraannilu ajoquseraanniluunniit taava peqqinnissaqarfimmit imaluunniit nakorsamit ikiorneqarneq nammineq akilerneqartartut. Aningaasaateqarluaraanni atugarissaaraannilu ajornartorsiutaanavianngilaq. Kisianni inuit ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisut ajornartorsiornerulersinnaasut lektorip ilanngullugu oqaatigaa. Hvis man skulle være lidt sortseende, så kunne man sige, at noget af det første, der ville ske, det var, at alle de offentlige ydelser, de ville blive aflyst. Og det Ajortuinnartai isiginiassagaanni siulliit ilaattut pisussat tassaapput pisortaniit tapiissutit atorunnaartinneqarnissaat. Imaappoq ilinniagaqarniarnikkut atugarisat meeqqat atuarfiat naammassereerlugu ilinniaqqinniaraanni ilinniarfissat taakku namminersortunngorsarneqassapput. Ilinniagaqarniaraannilu ilinniagaq nammineq akilerneqartalissaaq. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep danskillu ministeriunerata Mette Frederiksenip nunarput tuniniagaannginnerarpaat. Kommuneqarfik Sermersuumi pisortaasimasup Lars Møller Sørensenip aamma ukiorpassuarni politikeriusimasup Naalakkersuisunullu siulittaasuusimasup Lars Emil Johansenip ataatsimoorlutik peqquserlussimasutut unnerluutigineqarneranni suliaq ippassaq ataasinngornermi aallartippoq. Unnerluutigineqartullu tamarmik pinngitsuunerarput. Lars Emil Johansen Kommuneqarfik Sermersuumut siunnersortitut sullissisimanngitsoornaraluarluni 730.000 koruuninik pissarsiarisassarinngisaminik pissarsisimasoq unnerluussummi allassimavoq. Kofoeds Skole Tasiilami pilersinneqarnissaanut Lars Emil Johansen kommunimit avataanit siunnersortitut atorfinitsinneqarsimasoq Lars Møller Sørensenip ataasinngornermi nassuiaatigaa. Pineqartut piffissami 2019-imit 2021-mi aggustip tikillugu peqquserluuteqarsimasutut unnerluutigineqarput. Pinerluuteqaqqikkunik immikkut tamarmik ukioq ataaseq pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqassasut aningaasallu utertissagaat unnerluussisussaatitaasut piumasaraat. Taavalu qulequtarisatsinnut tusagassiorfiup Sermitsiap Facebookikkut quppernermini uumissuinerit, nikaginninnerit, ammit qalipaataa aallaavigalugu isummersortarnerit takussaaleraluttuinnarnerit pissutigalugit isummersorluni allaffiusinnaasoq ippassaq atorneqarsippaa. Sermitsiap Facebookikkut quppernerani isummersorluni allaffiusinnaasut ippassaq allaffigineqarsinnaajunnaarput. Uanga iluaqaara. Uggornarpoq taamatut pilersimappat pissutigalugu inuit kiffaanngissuseqarlutik isummersorsinnaanerat tassaniittarama aamma. Allannguup isumaqarpunga positiviusoq. Allaffissami tassani oqallinnerit naapitatta ima ittut takunerusarpaat. Kommentarisut ilaat negativiusarnermik positivimik saqqummiigaluarlutik negativerpassuit taava taanna oqaluuserisaq allamut sangutikkiartugaaruusarneqartarami. Soorunami isumaqataanngiffeqaraangami ilaatigut sakkortuneq allaqqatarsinnaasarput kisianni ilai ajunngitsumik siunnersuuteqartarput. Soorlu akerliusut isumaqataanngitsut, ilaasa isumaqataasut, ilai assortuutilertut taakkuunerusut. Nutaarsiassaqartitsiviup Sermitsiap Facebookimi qupperneranni inuit isummersortut sakkortusinnaasarneri isummersorluni allassinnaajunnaarnermut tunngaviuvoq. Allaaserisamut imaluunniit oqallisigisamut tunnganngivittunik kommentarinik ulikkaartarami. Tassani takusarpagut allamiuluartut ammip qalipaataanik aallaavilimmik nakkarsaasut taavalu aamma nikaginnillutik allaaserinnittut inuup toqqaannarlugu nakkarsaasut allaaserisamullu aamma tunngaanngivissunik allaaserinnittut. Allaffissani taakkunani oqallinneri iluaqutaanngitsut inuiaqatigiinnillu avissaartuutsitsinerata annertusigaluttuinnarnera Sermitsiamiit maluginiarneqartut ilagaat. Avissaartuutsitsineq annertoorujussuaq pilersarpoq, taamatut nikassaalluta ammip qalipaataanik aallaaveqartumik aamma nikassaagaangatta. Taanna avissaartuutsitsisuuvoq. Taamaalilluni aamma oqallinneq ajunngitsoq imaluunniit ataqqinnittoq atorunnaartarluni. Allaffissarlu taanna. Maqaasissuiuk? Naa. Naamik, maqaasissanngilara kisianni soorunami tamatta isumaqaratta assigiinngitsunik isumagut annittoortaratsigit, kisianni overskriftia qimattooraanni nuanniillisoortarami, taamaammat maqaasissanngilara. Oqalliffik taanna soqutiginartuugama aamma maqaasinassaaq piissagami. Nutaarsiassaqartitsiviup Sermitsiap Facebookikkut quppernerani isummersorluni allaffiusinnaasoq ammarneqaqqissanngitsoq pisortaata Masaana Egedep ilanngullugu oqaatigaa. NATO-p qullersaata Mark Ruttep tusagassiortunik ullumi katersortitsinermini Ystassuimi immap naqqatigut kaapilit illersorniarlugit immikkut ittumik iliuusissat saqqummiuppai. Ajortumeeriniarlunimi serlersaarisoqarnissaa aarleqqutigaat. This military activity is part of our ongoing effort. Sakkutooqarnikkut imartami najunnerunissaq nakkutilliinerunissarlu iligiittut anguniakkatsinnut ilaavoq. Tamakkununnga ilaapput sorsuuteeqqat, timmisartut alapernaarsuutit aamma Østersømi misissuilluarluni sissuernaruneq. Among others, and will enhance our vigilance in the Baltic. Teknologiit nutaat soorlu dronit atorlugit nakkutilliinerit annertunerulernissaat aamma isumaqatigiissutigineqarpoq. Nunakilliit illersoqatigiiffiata NATO-p Østersømi immap naqqatigut kabilit soorlu internetsimut aqqutit illersorneqarnerunissaat anguniarpaat. NATO-p qullersaata oqaatigaa internetsimut attaveqaatit 95 procentit sinneqartut immap naqqatigoortuusut. Kabilillu 1,3 millioner kilometeritut isorartutigisut atorlugit ullormut 10 billion dollarsinik nalillit nuussorneqartartut. Taavalu timersornerup silarsuaanut. Nunatsinneersoq sisoraaserluni ooqattaasartartoq Sondre Slettemark inersimasut Tysklandimi World Cupimi unammineranni peqataavoq. 20-nik ukiulik Sondre Slettemark World Cupimi tallimanngormat unammeqataavoq. Tysklandimi sisorartarfissuarmi Oberhofenimi naatsumut 10 kilometerinut unammeqataalluni. Nunarsuarmi kakkannerpaat isiginnaartullu tuusintilikkaat isiginnaartoraluit Sondre Slettemark unammilluarpoq. Unamminermi quleriarluni seqqornermini peqataasunit 100-nit uniunngitsut 11-it akornanniippoq. Orlugamili peqataasunit 100-nit Sondre Slettemark nummer 65-inngorpoq. Jeg ved ikke, om det er en slags forbandelse, der ligger over mig under de her World Cups her. Naluara World Cupimi peqataanikka kussunneqarsimanersut. Tassami juullisioqqullugu Hochfilzenimi aamma taama pisoqarpoq. Maanna orlunini ajaappiarani pivara sekundinik 20-nik annaasaqaatigisannik. Sekundillu taakku 20-arpiaat amigaatigaa kasukkanerit 60-it akornanniillunga malersuunermut anngussinnaanissanut. Ingerlalluarnikkali iluaqutigilerumaarpakka. Det var selvfølgelig træls, men jeg tager med mig alle de gode præstationer, jeg gjorde alligevel. Sondre Slettemark Polenimi IBU Junior Cupimi sapaatip akunnera naanerani peqataaffigissavaa. Polenimi unammeqataareeruni Tysklandimi aamma unammiartussaaq. Tamakkuuppullu ullumikkut takutissinnaasagut. Nutaarsiassaatigut allat KNR-ip nittartagaatigut knr.gl-ikkut takuneqarsinnaanerat pissutigalugu eqqaasitsissutigiinnassavara. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.